Lokal. Sinira po ang lambat namin. Sinadya pong sirain. Whole leader. Impeksa ni Kapitan Cesar Olnagan iti barangay Dilavo Pasukin Ilocos Norte iti sakit tinakim na kalpasan nga da iti nang perdi iti lambaklada apagal-ala dati ikan imbatad ti Kapitan nga ada iti amudan no sa sino dagiti nang harabid iti daytoy nga agpapan kadagitoy ket saan pa isuda ang nagtignay kuna ti Kapitan nga da iti naibaga ti BFAR a solusyon iti daytoy dayta iti pagayuma wenno iti panangdait da iti daytoy alambaklad. Maibagak lang kada kayo kakabsat agpaparehas tayo met amok nga day talaeng naitid nga po Diyos nga danom iti baybay nga pagsapulan tayo paparehas ta aming nga fisherman iti dipar na apo iti yan ti shoreline iso nga ati kunak lang kumamot kada kayo apo kitahan nyo kumamot ranggasan nga kasta tandamot pamilyayo adamot pamilyami mot ditoy iso lang mot amoy mot deta nga pagsapsapulan mi kastamot kada kayo iso mo pagsapsapulan nyo nakalawlawa apo iti danom iti baybay nga mabalintay nga pagkalapan kita handa kay mo apo nga uray umay kay agsiga dito batog may haanda kay pulos pinarparitan manipod pa iti urehan nga siya pa iti Kapitan iti awan manggyo nga uray pananganawa man lang uno panangiparit ti kabarangayak iti Dilabo awan garanti sa adlok deta maawatan mi apo iti sitwasyon nyo sitwasyon mo dagiti kabarangayak iso nga pangasil kadi apo da pamilyayo at barbari nga po ta hangag subli nga karma kada kay data inarami yo Kabayatan na ket imbata ti presidente dagiti mangalap iti naso a lugar ani Mr. Joel Kedeng ket ipasadyos dalatan daytoy abanag gam saada malipatan iti daytoy gundaway nga inarami da iti daytoy pakaminduan na daytoy sir ala ano sa milata sir no sutet da ubrahay men tumanin no kaya mi pailaing iti agdamaket agtitinulong dagiti kameng ti Dilavo Fishermen's Association tapno irikasta ket masalwadan da dagiti sanikwada para iti